Wahai Osen, hari ini kami datang ke sini bukanlah untuk berbaiat, tapi untuk menghabisi kamu, wahai Hosen. Tibalah masanyo angkau akan binasa. Engkau akan kami bunuh, akan kami pancung, akan kami tombak, akan kami tembak jo busur anak panah. Nan kato Hosen, "Wahai Pak, wahai saudara, sabalun kalian malaksanakan apo niaik kalian untuak mambunuah ambo, ketahuilah, ambo ko adalah keturunan Nabi Muhammad. Darah yang mengalir dalam organ tubuh saya ini adalah darah Nabi Muhammad, manusia yang paling suci, yang akan menolong kalian nanti di kampuang akhirat. Sabalun kalian malaksanakan hati busuak